dong di depan. Sir, tambage family tini norok Norosingo Mental Hospital. Pila hambai tini media pas no. So tini 26 asomari constituency ni testa bisi tongsani kaisa GP abong kai CP hawa GP aba gram panchayat ajagani khorsa bukuk sini monju debama bini umur kai 28 bok kana ngai bo khorsa psychiatric ba bini manusic ruk hamiang ka abo prai 7 bosor kana bo kabo kaijak kono bini busai bini logi gere tai bini jarai bo khorsa tongo 3 bosor abo hairo kana tai bini bufani bumung kai late Indro Deborma tai bini buta tongwan logi pijus borok belai khei nukung sugya bong nukung go tamnai bini o bini buta simisi bo simisi bong go tamnai income khanai bogo tamnai din hajira khaisa jau dino thangkaisi ekdin samkhai bor maso abo haike bor ekdom nukung sugya gai जों abon no जों kini si tipramota ningai जों kini borong no bong nukung ekdom sugya no जों kharma bisute borong no जों tini je mantui जों rang jam jatu atu khai tini borong no ora agotla Norosingo ni sini modern psychiatric hospital ba adunik manusic hospital जों borong tini bono hamyani जों bono tini bono चिकित्सा खाना बाई तुका एवं बनो एडमिट बो खलाय खलांखा कोजे नानो साइमिया तखनो जों बनो बाकी ते दिन बो जों चुवा खाना चेष्टा खालायनाय एवं खाबु खानाय ते बिथिरो जों लेसु ते किजनसे रिकलांखा ते आरो जों चुवा लाखा आंनि चिकित्सा ते सिनि आरो नै सिनि दारा जेसं दङ मानवेन्द्र दङ आसिफ दासिस प्रितम ते साइलक जों गोबां दङ अबाके जों रां किजनसे जों किनि boni nukung sugia nuwe tini khanangge जों borno kisa subaso khanani जों thaimanengo asam hambai Oro admit rok khlaikano rok जों borno admit khaika kodin tongno saimia ba kodin nangno saimia abo admit khaiklanga जों next din oteo phainai te baki जों bahi subaso khaimanai abo जों salanai te chini constitution ni koplangai chini MLA sir chini sir onime जों bono thangai जों request khanai jate chini monju sini bukuk borno bono kita suwa su khaina bagai chung borno bisang dino suwa su khaina bagai koinai